E so faataitaiga lelei lea ua malele i ai lau Afioga ma tanoa i ai le Palemia i le va feagai. Ua matau i ai i le la itu, ia lea foi ua teena e le Tofa Lealailepule le faaiuga o la outou mataupu. A o le pito la lea e tau avatu ai se lagona i lau Afioga, ona o lea e faapea mai le taofi ua mama lona igoa mai le faamasinoga lea a outou. A o le a na manino le finagalo o le faamasino, lea foi ua faafofoga Samoa, o lea ua saunoa le faamasino e laga i luga le mataupu lea. Ia, o le toe tuliloaina po o lea ua amata fuafuaga a le Malo mo le mataupu lea lau Afioga? Ia, matau pea le atunuu i le faaiuga na lau. Aua o lau matau, e lua suesuega na fai. Suesuega na faaletonu na fai, lea e mafua ai lana tau le upu na, o lea e tau ai le upu na faapea e mama ai le suafa o le o lo o tuuaia. Ae le o se saunoaga a le Faamasinoga? Ioe. Ia se i tatou mataitu. Na manino le saunoaga a le Faamasino, e le i lelei suesuega ia e lua, ua mafua ai na tau mama le igoa lea. A o tua atu le faaiuga a le Faamasinoga, toe saili po o ai le tagata na maliu ai le tama lea. Ia se i tatou mataitu pea, se i faatali le iuga tusitusia. Ona aumai laia se i fesiligia po o fea e taoto i ai. Ia po o fea lava e fetaai i ai taualumaga, o lea ua aumai le tatala a le Faamasino, sue ia maua. Aua ne i i ai se maa. No stone unturned. Na la le uiga o le upu lena. Tele le feau na na aumai. Ma i le isi suesuega tele lea na manatu e o le tagata valaina. O au. A tuu ia le isi Minisita la laga ese mea galue lou magaku. Na ona faatau tafaamoamokali mai o le upu ae le o. A o au le target. Lou lava. O au le target. Ui o lea, ia, o le a faasolo pea taualumaga le tolaulauina o le iuga. Pau lava le mea lea, Tapuala, ua ou manatu e tatau lava ona faamanino le mea lea, leaga ua ou vaai atu, e le o malolo Lealailepule i le faaleagaina o le faamasinoga. Mo. Lafo foi upu le faamasinoga. Ioe. Ma o lea e matau laulu sa, ia Samoa, matau galu foi Salemuliaga i le mea lea ua alu. Oi, a toe fai foi. A toe fai foi le mea o lea ua faamaonia le contempt of court. A toe fai foi upu na lalafo le Faamasino Sili. A lea la la toe lalafo foi upu i le isi faamasino lea le afioga ia Talasaatoa. E le fiu nei tagata sole. Faatoa uma nei atu lava le faamaoniga o le contempt of court. A lea foi toe fai foi. La ua ma le isi alii lea e kokikoki mai Ausetalia. E ua pei o tagata e latou te iloa fai ni faaiuga o faamasinoga. Ua ova tele le le migao o le faamasinoga. A lea e avatu lau apoapoaiga i le Attorney General ma leoleo, silasila i mea ia. O fea e malu ai le afioga i le tamaitai faamasino, o lea foi ua toe loke mai mea ia e le tatau ona toe pisa. O le a le iuga ua aumai talia? Ae mo le fiti e tagata ua fiti ua ua iloa. Ia, tapena lelei mai. E le Tupuola, o lau faamuamua i le Matagaluega a Leoleo ma le Loia Sili o le mea lea. E leai se avanoa o se isi e lafi ai. Sue ia maua le tagata lea. Ma lea foi ua ou iloa le tele o faufauga na fai. E aafia ai ma isi la e faigaluega i le Matagaluega a Leoleo i le taimi lenei. Tele. Latou na milomiloa uma le mea lea na ala ai ona tupu le faamasinoga lea faatoa lau nei. Ia e aafia uma ai. Aafia ai foi ma e sa Minisita, ma e foi sa Palemia. Ina ia, ina ia ou lavea, ina ia ou lavea, ma ou aafia i tulaga faasolitulafono. O le a la le tali lea na aumai nei? O lau matafaioi, o le fesoasoani i le suesuega mo leoleo. Malie. Ae ua ese atoa le mimiloga o le mea ua fai e tuuaia se tagata, e leai. E la la tatou faasolo nei. Malie. Ioe, ma o le mea lena e tatau ona faatino. Malo, faafetai. O lea foi ua aumai le faaiuga o le faamasinoga i le latou mataupu lea na taumafai e taofi le poloketi faamanuiaga mo tagata. Tasi lena itu. O lea ua o le HRPP ma Tuilaepa taumafai e taofi le atinaeina o le atunuu i le poloketi miliona. Matua leai ni mafaufau. Leai se alofa. Leai se tofa lelei o totoe. Ioe, ua vaai finauga o lea e fai nei. A ua o ia taofi le mea e manuia ai le atunuu. A ua leai ni latou mafaufauga lelei malolo a lea na ou fai ai. Na le finauga lea na fai nei ina ua ou fai atu i totonu. Seiloga e sui le mea e oso ai le la. Faatoa ou taitai le atunuu ae fai mai e le toe umi. Sa faatuatua e falepuipui au i le faamasinoga lea na fai nei. Toe fai mea ua oo i o latou mafaufau. Sa manatu faamaualuga ou te aafia i le iuga lea la sau nei. Ia ua nei la. Ua fia valoaga na o le fail, fail, fail. A lea ua tatou vaai i ai, mo le maa e taavalevalea. E lava e pisa e o e muga i luma, a la e malepe malie ifo lava le pati. Fefe le taimi e maua ai. Ioe, ma sofasofa. A lea tatou te vaai i ai. E le mapu le tautala i upu masoa ma upu le mafaufau ma upu faatupu vevesi ma upu faalumaluma ma upu e tupu ai maseiga. A la e fai mai nei, le tuuai mai o Samoa ua pulea le tiapolo. Se i silasila i saunoaga tuulafoai faapenei i nei tagata. Ua leai se tapu e fua, leai se, leai se mea tasi. Ua le iloa po o fea le isi mea o le a toe agai i ai upu ma tala. Ioe, a lea lava e avatu lava le faapalepale ma mea uma. Ia, lea la ua tatou oo nei i le mea lea, lea ua fai mai nei, o le a le isi tala o le a toe fai? Lea ua uma. A mea le talia loa le iuga o le faamasinoga. Ia. Ioe, ia lea ua o vage e taofi le poloketi miliona. A mea la taofi? A mo le o e fai ni latou mea ina ia manumalo e mai fai ni latou mea. E mautinoa ua uma ona tala latou 150. Ua faalogo o le po tala latou kaisa. E le fia o le ao. Aua e mama i luma o tagata. Ia. A lea ua faalogo na o tala latou, tala le valuapo. E tele ese a tala i fai mai luma ese le mea lea e tupu. Malo. O le ta i ai pea le faamasinoga lau Afioga i le Palemia. E manatua foi le mea lava lea e te talitali i se faatofalaiga a le itumalo Faasaleleaga 2. A o lea ua matau atu ua i luga foi o le upega tafailagi, e pei ua le omai agai nei, a la ua faasaga agai i le faamasinoga. O le a se faamalamalamaga a lau Afioga i le mataupu lea Faasaleleaga 2? Ua uma ona ou tautino i totonu o le Palemene le auala e fai ai le mea ma faauma le mataupu lenei. O lea e faatali atu le Malo e faauma le tapenaga o pepa e saini ai maliliega o le mataupu lenei. Ma omai e fai le tala i le mea na tupu. Na omai muamua fai mai e le talia le ua tofia atu e le Malo e avea ma Taitaifono. E ana ou fai atu lea, fai atu vaai, o e soa le pule, a maea ona soa le pule, toe foi mai laia. E le i toe foi mai. Ae oo i tai Petesa i luga o faaosoosoga a Tuilaepa ma Lealailepule ma le Pati, e fai mai lena ma lenei i le Malo. Ma faifai mai upu mai upu o le Malo ma lalafo mai loa upu ia e tupu ai nei le vevesi. Ia, o lea lava la te faatali. Ua uma foi lea na ou fai atu, a tou le fia omai, o lea la ua alu atu. Leaga e le mafai ona amata se mea se tasi, se i soalaupule mea ia muamua. Ia ma omai e faauma pepa i totonu o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, e maua ai le latou tupe. Peitai Tapuala, e ese le mea na e faalo i ai le mataupu. La ou te iloa lelei lava o le faipule ma le sa avea ma faipule o le itumalo ia Gatoloaifaana, o laua na o lo o taitaiseseina le itumalo ina ia aua ne i tupu le mea lea e taumafai atu ai le Malo. O le tali la o le mataupu, ia lea foi ua toe sese le mea ua o ai, ua o i le faamasinoga. O le a lau tala e fai i le faamasinoga faa mai, o lea e faatali le Malo i le faaiuga o tala na fai. O le a le mea o le a o ai fua i le faamasinoga? Aisea? E manao e tulituliapu lo latou le fia tuu i lalo i le faatonuga ma mea uma o lea e fai atu e le faigamalo. Lea ua mulimulitai uma i ai itumalo o Samoa atoa. O ai la, o ai le auvaega lea, tulou lava le faipule ma le o lo o tautau i tua, latou te le talia ai faiga faavae a le Malo. A lea ua talia uma e le 51 itumalo. Malie. A o le itumalo foi. Ioe, o lea lava la ou te faatali, aua ua uma ona ou fai i le ua filifilia e avea ma Taitaifono. Lea ua uma ona fai le isi sese i Petesa, a lea ua fai le isi sese o le agai i le faamasinoga. E le foia la i i le mataupu. E le foia i i. E atili ona toso. Lea la la atili ona toso ma tele ai loa. Aua ma te le nofonofo e faamatala le mafuaaga na ala ai ona taofi le mea. Faapea ma te talia atu i vai latou upu ma tala la e fai. Lea la o e lau leaga au i o, ma lau leaga le Malo i o. Ae maua ai latou. E, ua uma ona tetee i faiga faavae a le Malo. O le tetee i faiga faavae a le Malo, a lea ua ave i le faamasinoga. Malie. Le faatali. Ia, ae ui o lea, ia, e faapena lava. E le mafai ona maua ni mafaufauga lelei e le faipule. Leaga o la e fetosoa'i faapautolo e loi lona finagalo ia i latou o e o lo o faia le faaoloa taua. O le faataataala pea, tuuala pea, agai i le faaiuga a le Malo. Ioe, ia lea lava la taatia faapea. La ua faatalitali pea, atonu e tafa se finagalo o le itumalo, a lea ou te faatali, ua leva ona ou manao matou te faatali. Leva ona ou manao matou te feiloai. A lea e faatali. A foi la ua uma ona ou fai atu i le Minisita e a ia le tatou poloketi miliona, tapena pea. Tapena pea, ina ne i avea ni tagata se toalua po o se toatolu latou te faaleaogaina ma faaleaga ai. A lea ua la foi e i ai ma le finagalo o vaa e lua e taofi le poloketi. Ai ma lona finagalo e taofi le mea lea na faaleaoga nei e le Faamasinoga. O ai la lea e taofia le poloketi? Malie lava. Reality, o ai le manao e taofi? A na o e ave le latou tagi i le tele Faamasinoga e aafia ai ma vaa e lua e taofi. Ia lea ku ai mea o lea taofi au. Silasila pea la le atunuu. O lea ou te taumafai atu e faagaoioi ma faasolo le poloketi. A lea na o nei a ave le tagi i tai, taofi le poloketi. Lea ua faaleaoga e le Faamasinoga. Ia, faamasino mai pea le atunuu. Malie. Ia, i le vaega lava lea, aua e pei o latou ia o lo o i le latou agaga e agai le Malo ma tu mai i le la itu e. A ou matamata atu i le tou feiloaiga ma lou ma lou tou afioaga ma le Ekalesia i le osigafeagaiga. A la foi sa aofai mai ai isi sui o le la foi itu, aua e pei o le Peresetene ea lea o le la itu o le Vaega Faaupufai. O lea sa aumai lo latou finagalo i lau i le tofi o le Ao o le Malo. Ia pei o lea na e afio atu i le osigafeagaiga. O le a se silasila a lau Afioga i ia mataupu faapenei ma nofoaga o lea e tautalagia ai mea faale-Malo? Ia, Tapuala, o se taimi muamua lea ua ou toe ulufale ai i lou nuu i Falelatai. Talu mai le vevesiga uma i nei taimi, nofoaiga muamua, na ou alu atu ai foi e faaulufale le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 2020, e le i talia au. Ioe. Ia ou toe alu atu i le taimi o le nofoaiga lenei 2025. E le i talia foi au. E le o ni mafatiaga laiti na ou feagai ma au i le mea lea. Aisea? O tua i Falelatai na ou fanau ai. O lou aiga, o lou nuu, o lou afioaga. Ioe, e malamalama uma i ai le nuu atoa. Malie. Tulou lou nuu i Sasina ma le mea lea ou te sau ai, le aiga lena o lou tama. E tasi lea pito na ou ola tele ai, Falelatai. Ia, o lou faatoa ulufale la lea, Tapuala, ona o le valaau aloaia mai o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ou te oo atu i le tulaga o le osigafeagaiga. Tele lava mea tetele na tutupu i lena taimi ou te le i alu. Ou te le manao e soli le nuu. Ia, manaia. A o i ai le tulaga Tapuala, o lea e va le fogavaa. Ma oo ai i tulaga e le o taoto lelei le agatonu, ona latou te le o talia au. Malie. Ae na valaau mai loa le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ia ou faapea loa, ia atonu o se laolao lelei lenei Feiloai. Toe fai se isi feiloaiga lelei. Ia aemaise, ia, o mea tau le Atua. Ia na ou tali lea i le Afioga, tina lou pisi. Manatua le aso lea, o le asiasiga faapitoa a le Kapeneta. E o uma ai nofoaga e 10+. Ia ua ou faamalulu i le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola, sau oe e tauave le tatou asiasiga. Leaga e faigata o le malelega a le Ao o le Malo ia ou oo atu i tua e tauave le osigafeagaiga. Ia, e le toe alo foi se tala, ona o lea ua faafofoga le atunuu. Ou te le o iloa o la e live le mea i le i luga o le Facebook ma mea uma. Ua iloa uma e le lalolagi upu na fai. Ia, moi la. Ia, o le ala foi lea, tulou lava, ou te le i manatu ai e, tulou lava, e soli le agatonu le loi taeao o le paolo, ia ma le nuu. Ona o lea ou te iloa lava ala o mea, afai o lea ou te alu atu au na o le lotu, ua lava le lotu ou te alu atu ai. Malie. Ia na ala ai ona ou taunuu pei o le ta o le 10, taimi lena o le lotu. Ae na ala ona ou ulufale i le hall lea e i ai le nuu ma le ekalesia ma le paolo, o le avega o lau fesoasoani. O le a se mea na ou maua, ia na momoli e fesoasoani i le nuu i tulaga uma o le faamoemoe. Ia, o upu la o le taeao, ia e oso mai loa la ma le tulaga i le mea lena i le Afioga i le Taitaifono o le nuu. Ia, sa i ai lava lou talitonuga, ia, e le tatau ona i ai ni tulaga o agiga o mataupu faapea. Tulou lava e tautala foi ma le faaaloalo leaga e le tatau ona tuufaatasia mea a le Atua ma mea a le lalolagi i lea taimi. Moi lava. O lou lava lea lagona. Ia, ma ou manatu ai, e pei o le a ese le agaiga o le faamuamua o lea na ave na ala ai ona fai lau tali. Ioe, mataupu e faapolokiki, e i ai lava le taimi e lote ai. Malie. A o le aso lea, o le aso faafeagaiga, o le aso losiga feagaiga, tatou o i le Atua. Ia ma le isi itu na ou taofiofi tele ai Tapuala, e pei o le upu foi lea ua tuuina mai le talosaga a le o lo o Taitaifono nuu, pei e foliga ua na o au ma le pule o le mataupu lea na talosaga mai ai. Tofiga o le Ao o le Malo. Ioe, ou te faaaloalo tele i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Malie. Ae le o se Ao o le Malo o Falelatai. Tulou lava, o le filifiliga o le filifiliga a Samoa. Malie. Ma ou te taliu foi ae popoe, leaga o lea e filogia le Maota ma le paolo. E le o se mea e filifili na o au ma Falelatai. Malie. E ala lea o lou tali faapea, se i ai se aso ona ou sau lea e fai tatou upu. Faamanino mea ia. Ioe, leaga ou te le manao e tuu i tua le mea lea. A kulikuli au ona toe toso mai lea e faapelepele pei o le faapelega o le Palemia, o le Palemia a Falelatai. Malie. Leai, tau le mea lea ou te sau ai i le taimi lenei. O le itumalo ma itumalo uma e 33 o Samoa, na latou fataina le faaaloalogia o le filifili o au e avea ma Palemia o le atunuu. Moi lava. Ae sa leai se latou filifiliga mo au. Ia. A lea ua aumai nei upu ma tala e taugasalani ai le tulaga. Ia aemaise, a silasila nei i le Taitaifono la o le nuu, o ia la e nofonofo i talaga o Tuilaepa. Pea o le Taitaifono ea. Ia, a o fea la le lagolago lea e talai mai nei? O le manatu ea e faataaloga i vai, ia po o se tulaga e i ai le agaga pei o le mea noa. Ou te alofa i le Ao Mamalu o le Malo, pe a faapea o le tulaga lea na ala ai ona aami au i tua. A na ou loa se mea faapea, ou te le alu. Upu sao lava lena. A o lea ou te iloa lelei e mama le finagalo o le Afioga i le Ao o le Malo. O le valaaulia o au ua maua ai lou avanoa. A o le loma lou taimi, se e fai fale upu. Ia. E vau te faatali, se i se taimi na ou sau lea e fai tatou tala. Ae leaga o lea ua agiga i luma o le matamata le atunuu. Tapuala, o le tofi o le Ao o le Malo e filifili e Samoa. Malie. O ai e filifilia? 51 itumalo e filifilia le Ao o le Malo o Samoa. Ma leaga lea ua uma ona faataoto Tulafono o aiaiga o mea faapea. Moi lava. A o lea ua fai mai nei faaopoopo. Pei o le mea foi lea e fai mai ia te au, fai le mea lea. Ia ma le tulaga lea, o oe e te faia na oe e te faia. Leai. Eseese tagata. Ah. Tapuala, afai o le faiga lea sa fai e Tuilaepa ana filifiliga i le taimi ua sola, o le faiga lena faa-Tuilaepa. A o au, e talanoa. Malie. Talanoa i le 30 ma ona tupu lea e tu ai le Malo. Ia ma talanoa i le pito la i o. O fea e tasi i ai le filifiliga? O le mea lena e fai. Ae ou te le manao e momoli le mea lea, e faapea mai, e faaaoga lou sootaga faa-Falelatai, e fai ai la le mea faapea, ua faapea ua na o au lava le pule, o ai lava ou te manao e faatietie, e faatietie. E le tatau ona faapena. Ioe, ia ma le isi mea, o fea la e tu ai le sui usufono o Falelatai? O fea? O lagolago le Malo, po o tetee le Malo? O le a le tulaga la i ai? E manao la e fai le mea e mananao ai, ae faapefea ona atui le Malo? Faapefea ona faatuala le Malo? Ailoga e fetaui lea mea. I oi o lea, ia, lagona lava le agaga faafetai i mea uma o le aso ua iu ma le manuia le faamoemoe. Malie. A o lona fatu atoa, na ou sau lava ma lou faanoanoa. Leaga ou te talitonu e le tatau ona i ai tulaga o mataupu faapea e i ai taimi ma ituaso leaga o lea e i ai e faalele, e i ai e matau le atunuu. A alu alu nei la ona faapea lea, ia, leaga lea ua uma ona fai foi faiga Laauli ma Ma le nuu. Ioe, ma le nuu. Ioe. E faapena le soifuaga ma le vaai a Samoa. Ia tatalo pea ma le loto maualalo lea na fai lau tala, aua le popole i le Ao Mamalu o le Malo. O le Ao Mamalu o le Malo, o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Ia. Ae tatau ona faasaosao muamua mea ia i le va o le lotoifale ma le nuu, ma tama fanau a le nuu. E ia ia. Manaia. Malo faafetai. Malo le tofa i lau Afioga. O le tausiga foi lea o le mamalu o lau Afioga i le va feagai ma le Ao o le Malo. Ia aemaise o le atunuu. Aua ai ne i faatama le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le va feagai. Ae faafetai i le toatai o lau Afioga ma lou finagalo.